Siapa yang suka denger lagu-lagu yang pernah dinyanyikan Panorama, angkat tangan. Treble bakal ngasih rekomendasi lagu yang seru buat kamu. Dan pernah dibawakan Top 4 Indonesian Idol 2023 yang sudah kita rangkum dalam weekly inspiring playlist minggu ini. Simak sampai habis ya. Stuck With You, Justin Bieber featuring Ariana Grande. Duet yang so sweet dari Nabila dan Paul membawakan lagu romantis buat judges dan penonton ikut meleleh mendengar suara mereka berdua. Lagu Stuck With You adalah lagu yang berisi ungkapan rasa cinta dan kesetiaan pasangan yang saling mencintai serta merindukan satu sama lain. Jangan ada dusta di antara kita, Harry Tasman. Lagu Jangan Ada Dusta Di Antara Kita, ciptaan Harry Tasman ini masih sering didengarkan oleh penggemar musik tanah air, bahkan hingga saat ini, sejak dirilis pada tahun 1992. Lagu ini kembali booming ketika dibawakan oleh Roni dan Salma pada ajang Indonesian Idol. No, Meghan Trainor. Nabilah Takiyah menjadi pembuka pada babak kedua kompetisi Indonesian Idol 2023. Nabilah membawakan lagu No dari Meghan Trainor. Lagu No menceritakan sosok wanita yang sedang tidak ingin didekati oleh seorang pria. Meskipun bujuk rayu hingga berbagai macam pujian datang silih berganti, wanita ini tetap pada pendiriannya dan tidak mudah percaya begitu saja dengan kata-kata yang keluar dari pria tersebut. Jangan Hilangkan Dia, Rosa. Roni dengan penampilannya yang memukau semua juri berhasil membawakan lagu milik Rosa ini. Lagu ini bermakna seseorang yang menemukan sosok pasangan terbaik yang baru ia miliki saat ini. Dan dia meminta kepada Tuhan untuk tolong jangan ambil sang kekasih karena bersama kekasihlah dirinya merasa hidupnya berada di level yang paling indah. Aduh, dalam banget gak sih lagunya? Aku Milikmu, Dewa 19. Salma berhasil bawakan lagu ciptaan Ahmad Dhani ini dengan warna baru yang indah. Lagu yang satu ini berisikan tentang ungkapan cinta seorang kekasih dari lubuk hati yang terdalam. Kamu bisa mendengarkan lagu-lagu yang dibawakan para finalis Indonesian Idol tadi secara gratis, tanpa harus berlangganan dan tanpa batasan skip, hanya di aplikasi musik Treble. Dengan aplikasi musik Treble, kamu juga bisa tetap mendengarkan lagu, hanya cukup dengan download lagunya terlebih dahulu dan bisa didengarkan secara offline. Aplikasi ini bisa kamu dapatkan di Play Store ataupun App Store. Download sekarang!